Нура Болурунга, Хигис Сахасер информационной бери Никорогот, студия Гаевгений Тойтана Плелюви, Маннекл Гастек, Сюрин Сурнтан. Депутатская лохта автора поисковой улях Питкирти Деден Долгеллар. Бюген Республика Га, Ойюр Кахайство от Милехетин Кунебелетиндер. Милю Коротну лохта автора Омочонан Эрдиге Кюрахтестилер. Депутатская лохта автора поисковой улях Питкирти Деден Долгеллар. Балаган ен 2 күнігер бөхөлек жына авиапорт уянде қайысқанан сол арық сытыгар үрекқа көктіңі жүхінне қубағас тоқтубызын бұлбұттыра. Бұтуғынан зәрия яны қығыққа тақсыбыт. Тұтатына ұз жаңы тағы айлы қырыста болын ләхеттері мейсетігер тейбіттер олғынан баран біліңгіте кирдә қуқанттан сүйлерін бұл әлікпеттен салаячы Григорий Васильев бұхарыр. Етенне кирдә қубағас ұғы депутатская дағы қайыны байтар комбинат кин фабрикатыттан мұнылан түхерден чопчылулдар. Білігін экологтар чинчер үлелерін тоқтопокко ұбар обатын ұлалар. Мантанула бенсия мунюллар чахан бол жоғынынна ылы қысап болар. Ол күрдік Россия үкке министрин солбиячы Алексей Миллер хурналыстарға бігігі бенсияға мунюну ораты түгендерге беріліктәқтен дейсіні бідден етінерді. Кенетерінен кейі олыққа арас қылға тыяр, ол ихін манның жағал туғалақ болуға ден сүрінден еға. Чуалан ипотека каникулын күрдік тәрелеға. Қолобыра ғырждан ен үлеті суқ Ылынсеп. Өскөтүн оннук толкуйданнагана налогтан огустарын ылар сумматын ылыктак. Белетир боллакка билигин үлелир кихи камнахыттан алта брыгыныгар дери сумма пенсиятын монюлар чагагар налог быхытнан барар. Онтон маннык саңа брыегі дойду пенсияға фондата өлейті. Бүгін республикаға ойур қахайстуатын лэхэтін күне белетінер. Белия күн Сахасирин ойурын қахайстуаты тәрілі біте, ағуын сылығар сөпті бәсті. Өрілі әқтері әнчерчетінен бүгін Себеске Союз жаруя Николай Степанов уанна республикатағы ойур қахайстуатын түрітті әбіт Константина Никин памытыниктаргар Себекке жөрбетін ұрдылар. Манисерге үгес бұғытынан Куара Циньылан паркатыгар ойур лэхэттіні сквергар масал ұрттылар. Түрін қайысқа ұт болды бұ кәлінгі ғылдарды ойыр қайысты батын, ойыр бұтын ұдарыстыңдай инвентаризацияны ұйтағын. Бұ федеральны өп Рослесинфорг чәрчетінен барыр. Ойыр бұт инвентаризацияты, ойыр бұ қайысты баты білінігіні бірді өпкі жағайыр көқтақ бұт. Онна федеральны өп көмәтінен ойыр бұт тұйыбыт лесничесіваларын, Маны тағынан ойыр қағайыстуаты бұ бюджетнай әйгеға ұлықандық оту келелер әйге болыр. Хылай миллиард 200 құддық үп керіз. Бүгін программист күнін көрсе Сахасирин лоқта оқтыра аңбасты күтін айти диктаны сұры оқтыра. Жүк ұскеге бұтыр әйін айти парқағы болар тұрар манына бігі корреспондент мұт Иван Яковлев үлелер. Иван Дуробо жә айти диктан күнлері диктантан тоқ ұрытлағы біте. Жене Дорабо кырджык бүгін программист күнін чәрчетінен жүкүскеге бар IT паркаға жоннор бер жікті диктаны толыр оқтыра. Ол күрдік манна көннөрі диктаны күрдік ұручка тетерәт іліхе ірдеммет. Диктаны толыр ачу бары суға телефоннақ болуқтақ. Ол телефоннан кейден кені QR кодынан кейден берілібіт сұрдақтары толыр оқтақ. Әтерәйін әнәйліне цифровой сайдыдың үрдетер, онына бұхары сылақ ұтылар. Бұлырын бұ маңны диктаны аманнай түмен облағығыр ұтан тұралылар. Онына бұйыл бұ тәрәйіні отут дойды, отут қората ұтар тұхынан бағатын білдерін тұрар. Ол егер бігі жөкуіскай қорапы тәмейе бар. Онтың білігін бұ бір аңарттан диктаны сұруячылар регистрацияны ахан әрәлілер, онтың 2 частан диктаны сұруян сағылы ұқтыра. Мансерге кетектен сұруячылар ден бар бұл ұқтыра, ол жон itdiktan.rf ден сайқы керенлер толыр ұқтырын сөп. Тәрияшілер білетілерінен бұ диктанға Сахасиригер бұға қолуен 2 тұғыншаттан тақса кейі күттіға, маны қанан 6-10-тан тақса бұла хаққаны тәрейділер. Евгений, манан ехетінлерім түміктенер. Ван ехетінлерін хин мақтанабын, санатабын республикаға бастығы IT диктан тұғынан бігі корреспондент Иван Яковлев бұға эфирге сырдатта.
Салгы улусологуттан, аммалуугар биртен бир барагай туту жанжайыр. Бүкіннерге Самарсон Ихлегар анығы ердебілге толору эппеттир саңа хуян үліға кейді. Тамара Семенчтанына сюжеттен көрім. Самарсоннар 2014 саллаға саңа үліға кейлі тұрару хуяннара омайан қалан, нехлег жалдадын жетігер үлілге көхілі біттірем. Оғылар 5 салысы да бұ күйрағыз жиасыл жан жарықтанан кәлелер. Манығы лұс нәхелек жағалтата республика бұрабытыл сұватын күтті үксөлелі хейтін түмігер, 2016 салаға саңы тұту басты күлелері сағыламыттар. Ағуын 5 местаға ағуын сәтті қоғыджыр. Бейріттен сәтті сағырдылабын. От нәлі до семей нәхелекке сүстен тақығы бар, оның бейдерін толында ұлан ебіт. Бөзетсатқа бейін оғыджықтық Садовский возраст, первый корпус Денатрига. Ашей, Садок, он охан, он идет горану, бьет вар, он эпельбек. Туту үтөй жылы программа чечетінен ұтылынна. Білетен әттіға бұл программының ұлысқа бұл үйіс ұйян болар. Обсенен бу улусутнен билигин блан бухитна бихеха энюске десят бланнар, он этан абага школа сад бланнар. Тон блан бухитна нулляни хебет салай объектар бутен нулляга киллеребит, он этан бу оголор бутун санга хуяннарга идеячилер битигер шуй условия тарьевитен бит бу бихиги бары улли хамсы хиджавит. Саңа ұян сұрды қырас барырды білге петтер, үліхеттерге да олыс табығыста ағына тұтылы бұд. Тұтуыны Союз инвестиционы тұту кампанияда сүрін әбет. Он асылғы ұлсы бұд бұл кесет этапыды. 600 бен квадрат. Туалеттерді, душтағы, үйіс физкультурны залағы. Ұйан ұлыға керерігер тұтайшылар әрі болбаққа нәлеңіне барысы болтын үліктан, түріппеттер бары қақтақ қыттыңылан күйіс көмі болмұттар. Үліхеттер ескерге тетін бардың бәйелері ұрғыдан тұтан қабан ұрбұттара қарақ қабырағылар. Оның тұту опсы үлітімігі де тәқпетіне сыз бапыт болу. Тамар Сметанина, Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Сақы телевидениеті, Амма. Керегетиттен талбаталанна сақа устыра монгол комхун сөргүтерге лыстылар. Ол күрдуқ комус музейіні тенне аңдылтағы кейінен үләхеттері бүгінгіттен ұлақан акцияны білдерділер. Урулу мұқпуд бұйқа үстірмейіне түйер тарас көріңнях болар. Темир, мос, мас, онна, өсе бамбуқтан оңыралар. Ол гынан баранандығы олық сүйлянин батыған монголлар темир комустыра семелиенерер. Түрет немалары умнулла бұғытыйбыт. Бүгінгі күнге монголлар қалқылара дейін бәлерін темір хелхурдарын ұмына бұғытый біттара болар. Ол оны сөргөксетәрі бүйе қомыз аңдойдытаға кейіне бұ сөргөксетәр акцияны тәрейдебіт бүйінгеттен сағаланан сәттіне отыт күні өр қомыз күні өр түміктінер, өрілік бұғыға майғыға монгол делегация тәкәлбітігер тұттарар бұт болар түміге. Оны қыттығарға бүйеге ұстар бұт үлелән сағылатылар. Монгол қомығын сөргіттерге тұғыламыт сағылағыны номно сақа ұстыра өй әтілер. Қартыскаттан өтігіндерін музыканы өстірмейіні таттаға намыңа қаңаласқа чөчу әсіл жалылар. Ұстар әтілерінен ұстуға дейін тұғығыр ұғығыр сытар. Монгол темір қомыға күмақ құярынан ақсым атынан көтуден әрер күрдің дұрғаны тұхарар. Россия министрием тюмельге үзді мультимедия көметінен лонқа геройдарын тілінерділер. Бұстапқаға құдығынюк Тимофей Степанов үлелері ұрлында. Онтан алықтақ дұйдыны өсе кергетері неттен келбет жонға шоу программаны көрдірділер. Бұайыр бары ек олонқыны саңа тағымға тағаран салғы сайындарар, үтча тортатуғар кеңнік тарғатар сорғыптағы тұлдар. Онтан национальный художественный музей Гайар Куттах джей керген бұстапқа тұрда. Тірәхін сақасырын искусствуатын түйлях диетелері керген елер, Кергенділер режиссер Карл Сергучев, онна худогынюк Саргылана Иванова юбилейді ғылтон састыргар ананар. Манна театр костюмнері, нескистері, қартыскалары, графическе үлелері, онна инсталляциялары көрбітері кәксияға. Онтан кергенділер бәй-бәйіне хитерсен берен өрі бірге үлелейлер. Кенілер Джон Кенг бігіребілін ұлбыт қазды спектакілі тұрор бұттыра олы егер Александр Македонскай, Кығыл Айун, Розовая Чайка, Аммаға Сасетті, Король Умирает, онна онтан датыны. Ухақа искусствуатыгар бір самай білдер, самай интересні үлелердің даланына құдордықтар, оны режиссер болалар, кергені болалар, әлбәқтік бұ сақа искусствуатыгар, театралыны искусствуатыгар білдер үлелері құлауыр Куданса, Филики, операны, Александр Македонский, Паяцы, Индиан, Рахнай, Тохтарга, Көріңнек
театральное искусство, асаннах, то улелери турорбут, одна оформляет дават чем болаллар. Тавар старбутын саха национальный музей адаттан истинники гарделивен, ухирдах таланнах, крахиавай, эльбяга саха искусство тыгар оңарбут, онна сед оңарох жаннару болаллар. Тюмикка спорт соннарыттан Екатеринбурга болар андыды чемпионаты гарсаха боксера Василий Егоров бастыку тарсачытнан Эквадор спортсмена Луис Дельгадо болуға. Кинлер харсын лохтоа беременен кейхэсет тачаска кирсектіра. Пан Америка унюларын призера Луис Дельгадо бойнене Япониятын сылджары дердерге Азия чемпионатын бронсы метелін қахайнын тоша кашива сакины кайбыта. Василий бастыку кирситину тарсачыта соқ болан көтіп біте. Онтон бусырыга хоттоуна олимпиада призера Хусен Гуань онна андыды кубагын қахайна Биллаубен намины кытта кирсега. Билюк оратыгар бүкіннерге тыынан әрдеге бирдилен итенне командынан бастыр хен күрек болан аста. Югаске кубулы бұд күрек бұйыл 6 түгілін ұтылына. Бұтырар мастыны күрек самай кіржағас кіттачыта 6-19 састақ Павел Руфов, анам бінен күрекқа кіттары бейті оңысты бұд. Сайын ұстата тыытын менен күрекқа білімнен немден санатын үллестер. Бұ бұйы 6 сылын кіттары құрығын. Мен тыңшы да 31 жылдар жоқпын. Онан оты бұл әдер үтчеті пропаганда мен онына тұпағырам. Әдер үтчет қолыра бүкін жағыстары батыған кендер үшел оқы өктенен құрғы құманлық хыджалары әбіті болды бәп бұл өте. Үгәске күбілі бүкіреққа бұйыл барыта сүрбәтші кейі күтінна. Олықтың бір дестірі Виктория Евсеева әме қағыз дөті күлін күректі әр. Аға бұнан бастан батыған мұнна әтчілекел бідер келі мен қаты халас бұдым. Ол кенден как-то мне понравилось, ол ген ол сұлттан сразу же күттен керем бар бұдым. Оны сразу же местелес бітім. К сожалению, чөчелерден хоқ, ол ген әркейлер күтті кейтсебін. Әркейлер күтті кейтсен хен местелесебін. Бұйылғы күреққа бердейлен итеніне жекергеннен бастыр хен түхімәқтер кердилер. Ол күрді күректі әтшілер мас онына әрехейіне тыыннан үлін-кәлін түсіхен түмікке әдірдерге Эдуард Атаманов, орты састақтырға Владимир Дмитриев, онтон күржағастырға Павел Руфов әріліқтік бастықы местіға тағыстылар. Итенетенге жекергеннен түхімәққа Нюргияны Ханайоқова олынан кайлақ үрдігатын ұлылар. Анна Василева, Никенди Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Учаска сақалы тылынан тақсар сонумы тетеңнек, көрсе қадері.